Velovi, avelo, ai küthü thupishe shokumi lono Akashvani Kohima lono Sümi küpau tani. Ishi akwa khalo totimi tsala ikilo akeu lo kivi petha pesü, atughushi totimi kümtsü lau tsülani. Ishi tsakithe viten nupiani, atughushi atsülo tsa airo qobisni. Center ye NSCN-K Congo eno NSCN-R sasü itaghi ampe lakhi doghenguno alika phekle moni keu block kha jemji shilu eno tukikhe po vetsa. Yepeka ye Ujjwala scheme kholono itaghi aka kukphu subsidy ampe lakhi doghenguno tsikibe woni keu pulo za tsüva, eno State Law Industries and Commerce pha nuye Yes Bank eno Cellumetric Private Limited nu sasü Memorandum of Understanding jemji shiluva, tiye lhidi kishimi alu kichimiqo pelono digital kakhakidi lono kilikishi shilupeni keghenguno. Iti ye Aztec thekok pasüghi pesüni. Center no ighina no shipekeu lakhi lo NSCN-K Congo eno NSCN-R Reformation qo sasü itaghi ampe lakhi ghenguno alika phekle moni keu ceasefire agreement block kha jemji shilu eno tukikhe po vetsa. Tiye Nagami qo pelo chosü keu vecheo no pushil keu kulakshi Nagaland State lo sighimni keu ghenguno Ministry of Home Affairs, MHA no sütsa kikilo India yepeka eno NSCN-K Congo no ye Ghikukhi 18, 2024 mpe lono huthuno Ghikukhi 17, 2026 lo ampe lakhi doghenguno ceasefire agreement tukikhe po keu akükümsü lakhi lono khakta shiluva ipi ani. Eno India yepeka ye itaghi NSCN-R Reformation qoghi sasü ceasefire agreement ampe lakhi ghenguno tukikhe po aghini keu shi block kha jemji shiluva ipi. Tiye Ghikukhi 28, 2024 lono Ghikukhi 27, 2026 lo tukikhe po ni keu khakta shiluva ipi ani. NSCN Congo Ceasefire Supervisory Board wu Supervisor A Imya Pangba Ao eno Secretary Moyamu Kithan Pamano amqo züqoshi jemji shilu. NSCN-R SFSB Supervisor Mghato Chopi eno Secretary Mompa Konek Pamano amqo züqoshi jemji shilu eno Additional Secretary MHA Piyush Goyal no Center züqoshi jemji shilu ipi. Center yepeka no ye PM Ujjwala Yojana beneficiary qo lau Ulsakhi 11, 2025 kuto lo cylinder lakhi lo ghoka 300 subsidy thoslo toi tsikibe woni keu pulo vetsa. Union Minister Piyush Goyal no Delhi athiu lo Cabinet küküptsa thiu no pikeu no hipau scheme do kivi lulu akeqo timi crore 127 shou ye panongu account lo ghoka kukphu thethei ithulu venani ipi ani. Chaplimpe 2024-25 lo kümtsü khakelo po veni keu expenditure ghoka crore 12,000 ipeghi ani ipi. Yepeka ye itaghi Central yepeka kümlami qo lau dearness allowance installment ala pephe tsünikeu eno pensioner qo lau dearness relief tsünikeu ghi pulo vetsa ipi. Tiye Lusakhi 1, 2024 mpe lono kihi ithuno tsünikeu lo pulo za tsüva. Cabinet ye itaghi Ministry of Commerce and Industry for Uttar Purva Transformative Industrialization Scheme 2024 Unnati 2024 mpe scheme ampe 10 ghenguno kugho akeu loghi pulo vetsa. Nagaland yepekau Industries and Commerce pha ye Yes Bank eno Cellumetric Private Limited no sasü Memorandum of Understanding Kohima lono shiluva. Hiye lhidi kishimi eno alu kichimi qo entrepreneurs qo pelono kükha kidi kütsü kime vecheo no kili kishi puthulu peni keghenguno hitoi shitsani. Commissioner and Secretary Industries and Commerce Kekhrevo Kevichisa, Director Industries and Commerce, A Temjen Jamir, Additional Director Industries and Commerce, Y Lipongse Thongtsar, eno Nitin Kuchal, Executive Vice President, Digital Banking Sales, eno Priyanka Sharma, Vice President, Digital Banking Sales, Yes Bank züqho kishiu, hipaqo no Memorandum of Understanding jimchi shila keghulo kilo ngolu no shilu ipi. Uvekeu lo Nagaland wu DGP T John Longkumer no pesüno, ighina no Kohima lono State Election Commissioner akitheu shi Sükse Shilva ashakhi kütsü do küpüghülo, Commissioner and Secretary Urban and Municipal Affairs Kenilo Apon no aküpüghü pi ithalu eno Chief Secretary J Alam no ashakhi tsükeu do shilu. Urban Development and Municipal Affairs Advisor Zhaleo Rio no ighina no pikeu no aqoxü no pulomija akeu shikpulumi keu lo, lakhi shilukeu kakhalukeu ye ighono akhoto ke ipi pitsü. Pa ye Lhupdi Lakhi General Conference Angami Gazetted Officers Khroto Baghi Hoho lo Kohima lono hitoi atsapi aküpüghü lo süno atsapi. Advisor no itaghi pikeu no tribalism ashe shikeu hipau vecheo no state lo kütüta shikeu sighi ani ipi eno hiye yepe kimije lo kümla lo ighono mtsüqhe ithulu ani ipi. Nongu no All India Radio Kohima lono asa kitheu tsükeu chulu ani. Itaghi nongu no asa hipaqo News on Air app eno YouTube channel AIR News Kohima lono ghi asa hipaqo chilu nani. District Hub for Empowerment of Women, DHEW, BBPP Zünheboto botono Computer Application Course eno Baking Class ghenguno akhitsügho Diploma Course Training nungi ghenguno totimiqo pulono akiye yesü peni ke khakhitsü ani. Hiye Zünheboto District qholo Musakhi 2024 lono qokipi tsünikeu küpüghü ke. Hipau lo aki süni shikemi ye DHEW hiyam lono Lusakhi 15 momu tipau züno kishekulu kile kughi shilupeni ke pithitsü ani. Nidhenkelo Süniphiu Rio ye ishi aküakha totimi tsa lolo palo kivi petha tsüpu ani. Rio no aye khalo totimiqo wuto kulu aküka kümto eno athoputo kulu kümlaqo ninguno ikhilu ani ke ipi pitsü. Eno kiptimi totimi dolo aphipi lono thulupeni ke eno aqoxü lo totimi sütsa alau chilupeni ke ningu ye totimi kini la küka eno totimi pelono pano likhi pano shou bepe xülupeni ke ghenguno mla tsümo sake ipi pitsü. Ishi saktheqo kishekha veghi aksüloza aghiqo ghutla kipi dezüni. Centre ye NSCN-K Congo eno NSCN-R qo sasü itaghi ampe lakhi do ghenguno alika phekile moni keu block kha jemche shilu eno tukikhepo vetsa. Yepeka ye Ujjwala scheme qholono itaghi ghika kukuphu subsidy ampe lakhi do ghenguno tsükipi woni keu pulo za tsüva eno State lo Industries and Commerce phanu ye Yes Bank eno Cellmetric Private Limited no sasü Memorandum of Understanding jemche shiluva tiye lhidi kishimi alukichimi qo pelono digital kükhakidi lono kili kishi shilupeni ke ghenguno. Ishi sakte tipau do ite ye nonguno apu ashile phekeu chilunani inoli khavili qo mvecheo no.